nili tuma bangke kadwa halong EGS siklo nili matke lapu bangke public city lapen pu nili RV bangke finance secretary lo nili tum ge claim bari mate ha song amhang ka pathek a hut pen ki claim dun cherap dun bo matum lo non pini ni tum la bangso mai ke phanang ko the bangke la lo mo pen stame pu alang li tum stame pu lo sang et signal pia phat secretary ar pu pen mate song along pen sor plot of puthak sinili tum bangke ning duk chipaklang lo ni phai pho arni si alang li phan bangke sor plot lo asithi la hen lo ni tum pali thek thela dak si do ko kama sin tum pali thek thela stame news kado ka belong bang putin stame kar biang long angkang ke thek long pet lo la pen sini pet lo na si ni tu mas la pen ning oi pik an lo thi the dum to no ni li ki pu dam chelam ge la lo nili tuma phan nang ki japon bo ma president sangpi ingtipi alang li nili tuma phan tame non ki dam tang an me meeting kunon aja kunon tame nili tuma phan nang kapar jupon ku tame ave la pente aku parni silong social media long kapachi thang klong nilitum long claim bomb secretary sang et senior pi phandame kadwa long pen expert plot at thak si nilitum bang pini asap su tami chingwai pon la si la son bang ke chok chi pasin nilitum members to ben